¿Qué tal el sonido del GT? Para serles muy sinceros, tiene solamente 6 bocinas este vehículo. Aquí en la puerta tenemos una, esa que estás viendo por aquí, un poquito sucio, pero tenemos esa por ahí, en las puertas de aquí atrás tenemos una. Y de este lado tenemos los pequeños subwoofers, si no me equivoco, así se llaman. Entonces solamente tenemos 6 y la verdad sí se queda un poquito corto. No es un sonido que venga firmado por alguna marca, no viene nada por ahí. Entonces la verdad sí se queda un poquito corto en temas del sonido. Cuando ya le pones, yo creo que un 25 de nivel del audio, ahí ya se empieza a sonar el boom, boom, como que rebota. Entonces es algo que yo sí le mejoraría en la parte del entretenimiento.